Nɛr malä kɛ nhiam bia gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ lɛr mi jadid rɛy dhɔaaran kä Nasir. Kɛ kui̱ riŋ tin kɔn la̱t kɛ rɔ kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ. Ruacɛ pay lat tin tämɛ, breaking news kä kɔn kɛ kui̱ ja̱a̱ni, mɛn lät ja̱a̱ŋ rɛy dhɔaaran tämɛ wa bɛ jɛ mɛth, wa ci rɛy nhial cɛ ben. Jɛn daanɔ bi kɔn a nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ jɛn wä jɛn deri lɛr mi deri nyuak anath kɔ̱kiɛn deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɔ bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cop kä jɛ. Kɛ jɛn kɔr thaak mi ti kɔn thin ɛn tämɛ, gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat wä ci ja̱a̱ŋ cikɛ bo̱k rɛy wec kä Nasir. Ci rɛy nhial yɛn cɛ bo̱k, bo̱k kä Nuääri, kɛ jɛn kɔr wa̱r ɛmɛ ɛn tämɛ, kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ wa ɛn tämɛ ka thi̱n la kɛn bo̱k. Jɛ wä dɔ̱diɛn, mɛn dee wä nhiam rɛy jɔam, dee ra kui̱ Nuääri kɔn in dual kɛ kɔ, tin dual kɛ Nuääri. Kä kɛ Nuääri. Dɔl kɛ naan ɣöö mi ca Nasir ca jɛ kulɛ kɛp. Nasir kanɛ kɛp, for your information. Nasir kanɛ kɛp, thil ko̱r mi ca tɛr. Min ca lat jiec in bo̱r ɛ tactical. Ɛ tactic mi ca use kɛn. Ɛ tactic ko ci ko̱r cɛ ben lam mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So ji̱ kɛn go̱r nɔ bikɛ withdraw. Bikɛ rɔ̱diɛn kɔr yalikä. Ce̱tkɛ mëë ci kɛn lat kɛ gua̱th ëëdan. Kɛn a kɛn kɛ dual. Mɛt thi̱n jɛnɛ, mi ruac kɔn kɛ thuɔ̱kdɛ mɛn thuɔ̱kdɛ. La ŋuɛ̈ni Nuääri. La ko̱ri kɛn tɛɛr, min tɛɛr kɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ, kɛ jɛn gua̱th especially duŋ walkä. Ti ko̱r nhial thi̱n kä ti ko̱r piny thi̱n. Diɛw jɛ ko̱r mɛ cäŋɛ ni puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ South Sudan. Ɛn SPLA ni mëë ko̱r rɔɔdɛ tok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ba jɛ cɔl i̱ kumɛ. Kiɛ mëë tok jɛn ɣöö bɛ movement ɛmɔ bɛ jɛ rialikä. Kɛn jalap kɛnɛ kɛ min bo̱k kiɛ kɛnɛ kɛ min näk ɛnɔnɔ. Ɛ lo̱ bo̱k kɛ mec ti di̱t ɛnɔ kɛ rɛy nhial bikɛ piny kä bikɛ nhial kɛnɛ min tuɔɔk. First time in history, ko ba Nuääri ba kä bo̱k ɛnɔ kä duayɛ kä mac kɛ piny ɛ dec ni ja̱a̱nɛ. So nɛmɛni, nyieny Nuääri kɛ guɛrɛw. Nyieny kɛn kɛ nhial kä nyieny kɛn kɛ piny. Kä kɛn tɔ thilɛ kɛ mi ti di̱t ti dɔ̱ŋ dee kɛ rɛy nhial dee kɛn kulɛ näk kɛ jɛ. Amɛn bia ŋa̱c, mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛ buɔ̱m bum ni jiec ɛn bo̱r. Kɔn i̱ ti bo̱kɛ kɛ rɛy nhial, kä duayɛ kɛ mac kɛ piny kɛ thɔr biëëli ti ca luäŋ ŋäc kɔn ti kɛn kɛ jäl kɛn kɛ mɛ kɛ wulit. Kiɛ di bam tin kɔn tin ca pa̱nykiɛn ca ka luäŋ kɛ dee. So ti ko̱r mɔ ti thin, so, please. Ani, mɛnɛ kɔ pɛlikä. Kɛ ɣöö mɛn ci ɣɔdɛ la̱a̱t. Ciɛ duer kä kɔn, kɔn i̱ kɔ la Nuääri. A ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn tiam, a jɛ la kun a lɛ la wä jɔk ba ku jɛ kulɛ nyɔk loc thi̱n. Ci kɛ mɛn ci kɔn liŋ mɛndan. So yɛn i̱ di kɔn ruac ɛn ɣöö cɛ gɔaa ca Nasir kɛp, ŋot ɛ ka̱n ni kɛp. So mi tiɛ lɔcdun bɛ la breaking news kä yɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Lɛ la kɔn thiec ni ɣän wääri bɛ niɛn di̱i̱n wec. Ɛn riey nhial bɛ te nhial kɛ wäär kɛɛliw di. No, I don't think. Kɔ kɛn ti kɛn enemy ci wä ben ni dhɔran kɔn i̱ kɔ la Nuääri. Riey nhial wä gua̱thdan la jiɛn bɛ yo̱ bo̱kä bɛ luc jɔk bɛ ruac na bɛ wiɛl ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ci rɔɔd bi lɛ piɛw di ba wiaa wi̱i̱ nhial. Kɔn tɛmɛ mi cɛ ji̱ kɛn i̱ tɛ ni gua̱th pay ɛ bo̱kä ni, bo̱kä ni gaat, bo̱kä ni mɛn. You know, ɛn ɣöö bɛ bi ruëc rɛy wi̱c kä Nasir kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi bɛ bi ruac kɛ ŋa̱a̱ni bɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mɔni. Jiɛn ɛ kä Wulaŋ cɛ na cɛ kɛ näk, kɛ ben ɛ kä Nasir gua̱a̱th mɛn tɛmɛ lɛl na lɛ bi näk kɛ rɛy nhial. You know, duɔ̱p ɛ ca lat kɛ jɛ ɣöö tëëkɛ ŋuɛ̈ni ŋuan pan, ŋuɛ̈ni cop kɛ ŋuan tëë kɛn wä rɛy wec. Ɛ ci kɛn kɛ wä näk rɛy wec kä Wulaŋ. Ɛ lo̱ kɛn dee kɛ wä ji̱ kɛ kuäär cu kɛn na cu kɛn kɛ wä näk. Kɛ duɔ̱p raan ɛ ca lat kɛ jɛ. Ɛn tɛm mi cikɛ ben kä Nasir ɛ nyɔk tëëkɛ mi bia ŋa̱c, rɛw, dɛɛk rɛw ni bia ŋa̱c in ɛ kɔl a Nuäärä. Kɛ kɛn kui̱ ja̱a̱ŋdɛ i̱ ben ti̱n kä Nasir. Kɛn ja̱a̱ŋdɛ i̱ ben ti mɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam. Bendiɛn ci mal, okay? Ci kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ tëë nhiam, ja̱a̱ŋ tëë nhiam bi kɛn kɛ mal ani mëë nööŋ kɛ kɛ. Bi kɛn kɛ mal i̱ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw duɔ̱ɔ̱r ba dee kɛn ja̱a̱ŋ dee kɔn dee jek thi̱n kɛ 2014. So nɔmɔ mi lɛr rɔɔdɛ ni kɛ gua̱th i̱dan. But right now, cɛ tuɔɔk kä Kɛn ja̱a̱ŋ di no̱o̱ŋ kɛ ti jäl kɛn kɛ ɣöö bikɛ kɔn näk thilɛ kɛ aim dɔ̱diɛn. Their mission is to eliminate us, that's it. Thilɛ kɛ mission dɔ̱diɛn. So ɛn mission ɛmɔ mi kɔn figure it out ɛ duɔ̱ɔ̱pɛdiɛn. Ba mission diɛn ba jɛ destroy kɛ jɛ mɔ. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan banɛ ko̱r in banɛ jɛ luäŋ kɛn i̱ kɔn la ja̱a̱ŋ. So mɛn tuɔɔk ɛ tämɛ kɛ jɛn kɔr tha̱a̱ŋ ti ɛ jɛn ɣöö bo̱o̱k kɛn kɛ rɛy nhial. Jɛn läärdan ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɔn ɛ nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɛ kɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc kɛ ɣöö ŋu mi läär rɔɔdɛ. Kiɛ ko̱r wëëdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Mɛn bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ala jiɛ jɛn bo̱r kɛn kɛnɛ ku cua̱th piny kiɛ kɛn kɛnɛ ku tuɔk bi kɛn ku rum ni jɛ la ko̱r. Okay, kɛnɛ tuɔɔk. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ŋu läär rɔɔdɛ mɔ. Nɛy ti kɛ ɣöö ben kɛn wur kɛn. Ŋäc kɔn ɛ lam mi ci nɛmɛ ca kɔn la̱t kä Maiwut kɛ kɔr gua̱th ëëdan run kɛ jɛn either 2016, 2017 ëëdan. Kiɛ bikɛ 2018. Mëë ca la̱t mëëdan 2017 diɛw jɛ mëë ka̱p kɛ Pagak kɛnɛ Maiwut. Okay. A tëë mi ca la̱t ni ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ la̱t i̱ kɛn la̱t kɛ jälɛ kɛɛl kɛ Nuäär la kua direct ni kɛ mɛni kɛn ja̱a̱ŋ a ti tämɛ kua direct ni kɛ Nuäär ci thil ram ci kɛn jäl kä ro̱diɛn. So kɛn Nuäär kɔn tin te kɛɛl kɛ kɔn tin kɔn la gaat Nuäär. Kɛn i̱ tin kɔn tin kua ja̱a̱ŋ kuak la direct kuak la tiet kɛ tet wanɛ nɛ wanɛ nɛ nɛ. Kɛ kɛn i̱ kɔn kua kɔn betray. Kɛ dɔ̱ŋ di ruac raan te ben thiec ciɛ dɔ̱ŋ a lo̱kä kɛn i̱ tɔ̱ kɛ ŋu yɔp bɛ wä la ni all full all information i̱. Tin kulɛ la tɛ̈ɛ̈n i̱ Nuäär bɛ kɛ wä la raar. So mëë ci kɛn ɛ la̱t kɛn cu kɛn a däk kä naath kä ŋa̱t kä Maiwut. La Maiwut kɛn SSPDF kɛ gua̱th ëëdan mi nyi̱i̱ŋ kɛn kɛ kum SPLM-IO kiɛ kɛ Nuääri. Kɛn kɛn cuɔ̱ŋ. Ŋɔɔc kɛn jɛ a lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱p jälɛ kɛ la kɛn ɛ bo̱ŋ ni jɛ kɛ dee ti di̱t bi kɛn ŋɔɔc ni jɛ. Ŋɔɔc kɛn jɛ guɔ̱ɔ̱rdan wä kɛ thi̱n kɛ dee ti di̱t kɛ dee ti di̱t ɛn mi te dee duɔ̱ɔ̱p ɔ bi kɛn ɛ bɛr. A lo̱o̱ ŋɔɔc kɛn jɛ jɛ la ɛmdiɛn kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca wec ɛmɛ ca jɛ kɛp jɛn dan ca lat bä ɔ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔc kɛn jɛ gua̱a̱k kɛl kä ruaadɛ. A jɛn guɔ̱ɔ̱rdan ti lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱p in jälɛ kɛ jälɛ kɛn a wuu dee ti ŋuan ɔ. Ɛnɔ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö kɛn ŋɔɔc kɛn jɛ a cɛlɛ la ko̱r a naat ti piny. Kɛ ɣöö mi ca ko̱r na bi dee ciek ni lo̱o̱ nyieny ni na bäth. Ni ya juɔc ɔ ca juc ba ni ti kɛn kɛ gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. So cäŋ rɛt kɛn yɛ piny bi kɛn wä rɛt piny puɔ̱nydɛ Nasir bä wä kɛn kä jiök kɔw kiɛ wä kɛn kä Pagak wä kä Maiwut dee kɛ wä. So tactic mɔ jɛn tactic la yuɔth kɛ ram mi ci dual kɛ guic jɛn wä gua̱a̱k ta̱a̱ thi̱n ɔ. Ɛ enemy territory, so cɛ bi gɔakɛ so la rɔ teny duɔ̱ɔ̱p a i̱ pal wä. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca la jiɛ jɛn bo̱r so kui̱c kɔn mɔ dan bä lat kɛ gua̱a̱th ɛn bee kɛ jiɛ jɛn bo̱r cɛ rɔɔdɛ rial kä bäni. So ɛ kɛn ni kɔn tin bi kɔn la̱r läär mi ji̱ di̱t kiɛ man tuɔk kɛ kɔr gua̱th ɛn bee so jɛn gua̱a̱r dan go̱o̱r dee bek pek thin nɛmɛ. Ɛn bia tek mal.